Kardom, korte ingjir lapen do-an Bangalore iliso Karbi akorte ingjir atum. Pini ilitum lang-ik sinang, alangli Suresh Enghi aphan kacherapdun. Kosonsi ilitum donation pithei ma through online. Kosonsi itum contribution pithei ma. Laso ahin neli video tiyarlo. Non nanglitum lang-ik tame, laso web page along dam loge loge ilitum prescription amukha ilitum lang longpo. Kopi akeso lo alangli keso. Laheihui abang ilitum betai si verify kori-ik nanglang. Lang-ik tha, nanglitum la video along ne prescription lang bomlo, medical report lang-ik bomlo. Ahok, alangli keso ahok ma, mate koson ma, ilitum ladak pen chini-ikpo. Prescription lang-ik tha, jitu la medical bill upload lo, lapen dolang ako jitu medical admit, ka-admit lahai ahiri dolo, prescription dolo. Laheihui itum verify kori thai pen alangliphan temporary account number ta keto ahin pen create kurilo, lang-ik tha, Suresh Singh Enghi lapen account number do, lapen IFSC code dolo haladak. Lapen ilitum kopi pensi ipi ma, Paytm pensi ipi ma, Google Pay pensi ipi ma, PhonePe pensi ipi ma, ladak option do-iklo. Paytm along pulote Paytm along ilitum click kurilo ne choklo. Ba ili friend aphan refer kori pulote refer kori si choklo. Neli Paytm pensi ipipo, non Paytm along click kurilo. Paytm along click kurte pen dak amount tokpo. Dei. Lasi minimum amount abangke 300. Ili hajar an le pi tame contribution, hajar an le pi tame, hajar an la contribution hiri te pen aber ilitum la hiri abang do. Jitu tips, jitu tips mane keto atum lo ke-enpo lake. Hala jitu website ta charge do, di website ta charge system lo, keto atum lo ke-enpo, nang 5% ma, sen 15% ma, 18% ma, nangli selection melo. Ladak pen ilitum pay pu kurilo pulote automatic phone Paytm along che-connect phitpo, haladak pen dak transfer successful po. Lapu-an helo kangton-iklo.